Thank you so much, Pathen Goumang, for a fighter as always. this beautiful Doungel! t-shirt. That is a very sharp one. And A short delightful pants cross in and a and picture socks perfect finish. for Dempo. Goumangin the Dempo I like t-shirt le half pants le socks eipen. Bomb hazing tun ha chu kan thin so in gold thun rong ka khomin style esi song ka ballin Pathen in phatthei na bu in ti lolhin dozing pe jing ti jo kan ti no he tawla jam kan ge lo jing tai tu ni lai zon lai zon cheng ka hin le mui lai zon cheng ipa ute. Thank you, Goumang, for the jersey, the shorts, and the socks. I didn't wear it, but it's all up for Dempo. So, thank you so much for this beautiful jersey and the shorts and the socks. God bless you. Ibol kilhong adle kati ngai da mute amulim sa ibul nai cheng yel do kum min lai zon cheng pa in mang tau te lai zon sto lai zon cheng ka hin le mui lai zon cheng ipa ute nok lai tul le khomutin ul nok hin khu mang ki tau te lai zon ngai cheng ki mai tu in pa pi u hi te lai zon sto. Sule hum sa le thang aku su le nau dom hul cheng dung ki pa le thanum ta in dung ning le pon pan tu thu in wang le ham phat na hum sang chi un lai zon cheng ka hin le mui lai zon cheng ki pa ute nok lai tu le khomutin nok hin khu mang ki tau te lai zon ngai cheng ki mai tu in